Haraheze umwanya hazunguruka amakuru avuga ko Esther Nish ashobora kuba yibwe urubuga rwiwe rwa YouTube, ariko ubona ko bisa n'ibintu biteye amakenga kuko ugiye ku rubuga rwa YouTube uraza gusanga neza na neza urubuga rwa Esther Nish atakintu na kimwe ruhinduye ko ubona ko ari Esther Nish asanzwe afise urubuga rwa YouTube rukurikiranwa n'abagera ku 35,600. Dukubitiye ku rubuga rwiwe rwa Facebook turasanga ko imwe muri post zimaze umwanya muto kuri page official ya Esther Nish, aho ubona ko yashoboye kwandika n'amajambo agira ati je m'excuse beaucoup ku bafanzi banje murindiranye igishika iyo song yanje kumvo zitamvuye ko bitewe n'abagomba kurira nabi nabanje kurindira mu gukemura iki kibazo c'ubusuma kuri channel yanje ya YouTube, ariko ibi ntibiduce intege kuko nibindi twarabinesheje. Mbaye ndashima ku bantu bose banyifuriza ineza, mukomeze isengesho ibihe ntibinyoroheye. Ikibazo umuntu ashobora kugira, iyi ndirimbo avuga ko yibwe ni indirimbo yise Ndashima, ubona ko iri kuri Canke, iri kuri YouTube channel yitwa MH Lyrics and the Beat. Bigoye gutahura ingene account ya Esther Nish ishobora kuba yibwe mu gihe iyi ndirimbo yasohorewe ku yindi account. Ubona ko hari bamwe mu bariko bibaza ko ahubwo Esther Nish ahubwo kashobora kuba tibwe uru rubuga rwa YouTube kuko we abivuga. Bamwe ati uko biri kose n'abantu bamwegereye kuko indirimbo nta handi hantu yari bwasohokere. Unabona ko yanasohotse mu buryo bwa lyrics canke two kwita visualizer. Amasanamu yafashwe ubwiwe na Esther Nish ariyo yakoreshejwe muri kano ka video kino ndirimbo yise Ndashima, iraheza isohokera ku yindi channel atari channel official ya Esther Nish. Vyukuri wumva Esther Nish yibwe account canke Esther Nish ashobora kuba yibwe iyo ndirimbo igashigwa ku yindi account atazi? Reka ndabasabe mukomeze kubana natwe. Ikiganiro ni right now, ikiganiro kigushikiriza amakuru buri kanya, amakuru ameze neza. Ndakubwira ko dukomeza kubatohoreza ingene vyifashe neza na neza, ukuri kugiye habona byose ningaha muzobisanga. Ndakubwire nti subscribe, ugire na follow ku zindi mbuga dukoresha. Ndabakunda cyane. Yari Didman Pro.